berarti batuk efektif ya. Ini kalau ada dibaca. Nah, jadi di sini dia kan batuk efektif ini karena di asma nih. Batuk efektif kemarin tadi keluhannya kan ada dahak di kan. Nah, jadi batuk efektif ini metode dengan benar di mana energi dapat dihematkan sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Kemudian tujuan batuk efektif ini membebaskan jalan nafas dan hambatan dahak, kemudian mengeluarkan dahak untuk pemeriksaan diagnosis labor, kemudian mengurangi sesak nafas bila dirasakan asma, kemudian meningkatkan distribusi udara saluran nafas, kemudian meningkatkan volume paru, kemudian memfasilitasi pemeriksaan saluran nafas. Nah, dan ini batuk efektifnya nanti ada ikutin saya kan. Caranya itu kita tarik nafas, gitu kan, kemudian itu 4-5 kali, kemudian pada tarikan nafas dalam yang terakhir, nah nafas dalam untuk kedua detik, angkat bahu. Nah kemudian angkat bahu, kemudian nanti langsung adik saya kasih kantong langsung tumpahkan gitu apa sebutnya, nah dalam pasti tadi. Kemudian itu nanti lakukan berulang kali. Bagaimana, apakah nanti bisa kita praktekkan? Jadi saya praktekkan lagi ya. Ambil kantong pasti dulu ya. Kan udah abang bacakan kan tadi, kita dulu apa ini gitu. Jadi kita praktekkan itu dia tarik nafas, pasti makan dulu, lepas dulu, tarik lagi. Nah pas yang kelima nanti badan naikin ininya bahunya, angkat tasnya. Nah jadi ini bisa adik ulang-ulang. Nah, coba lagi nafas, habis itu ada. Nah, gimana perasaannya? Lega ya. Nah, nanti itu bisa dipraktekkan yang apa kalau nanti batuknya belum ini ya, kemarin ambil obat juga kan. Nah, habis itu nanti kan kalau memang ada apa yang sesak ya, coba posisi tidurnya itu lebih tinggi kan, supaya jangan langsung terbuka. Tapi ini kan mungkin karena kemarin akan dipakai ya, aktivitasnya dikurangi sedikit supaya nanti adik tidak parah semuanya. Lanjut konsultasi ke rumah sakit yang dikasih nggak obat sakit ada ya. Terus kalau nggak ada masalah ya mengikuti ini. Untuk hari ini juga ya begini, besok mungkin saya balik lagi kita lagi senang misalnya